Еицырдыруа аҵарауаҩ Владимир Аҵнариа аԥсуа литература аҭҵаареи акритикеи рыҿиараҿы илагала ду аанижьит. Иара дравторуп хыԥхьаӡара рацәала анаукатәи, алитература-критикатәи статиақәа, аԥсуа литература иазку амонографиақәа, Иуа Коӷониа, Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа уҳәа рырҿиара иазку аусумҭақәа. Раԥхьаӡа акәны абри Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аазыртыз, иахагылаз ҳҵарауаҩ ду, Аԥсны жәлар рпоет, «Ахьӡ-аԥша» актәи аҩаӡара занашьаз Мушьни Таиа-иԥа дыԥсижьҭеи раԥхьаӡатәи еилатәароуп. Анаҩсгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, апатриот, иахьа уахеи зажәа телехәаԥшрала ҳаҳауаз, ҳгәы шьҭнызхуаз Даур Инаԥшьба иԥсҭазаара дахьалҵыз азы сшәыҳәоит минуҭк иҿымҭрала ҳалагап. Владимир Аҵнариа алитературатә критика амцабз еиԥш изҿыдды ицоз, зҩызцәагь ззымгәаауаз, аҳәатәы зманы аҳәашьа иақәшәоз, кырӡа зҵарадырратә дунеи иҳәаақәа кырӡа иҭбааз ауаҩы, иеизеиԥшны аԥсышәалагьы урысшәалагьы анемец бызшәалагьы ицәажәоз аӡәгьы дивалаӡомызт. Избанзар, уи иҵабыргны ҳақәнаҳәон. Владимир Аҵнариа иусумҭақәа акьыԥхь аҿы ицәырҵуа иалагеит 1962 шықәса раахыс. Иажәеинраалақәеи истатиақәеи ажурнал «Алашара», «Дружба народов», агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», «Еҵәаџьаа», «Советская Абхазия» уҳәа рҿы иркьыԥхьуан. Ган рацәала арҿиаратә ус инапы алакын аԥҵаҩы. Иара аԥсшәахь еиҭеигеит Софокл итрагедиа «Царь Эдип», Чехов икомедиа «Вишнёвый сад», Пушкини Гиотеи русумҭақәа уҳәа ирацәаны. Дыҩуан аԥсышәалеи урысшәалеи, идыруан анемец бызшәеи ақырҭшәеи. Уи илитературатә ҭҵааратә ҽыҩҵарра иаҵан аҩныҵҟатәи адинамизм, насгьы атрадициатә литературатә ҭҵаареи акультурологиатә естетикатә знеишьақәеи рыбжьеиҵеит амаакыра ҿыцқәа. Иааидкыланы аԥсуа филологиатә ҭҵаарадырреи асахьаркыратә критикеи реинырра Владимир Ацнариа иеиҭеит ахәшьара ҿыцқәа. Хаз-хаҭала уи убарҭоуп ахронотоп, аамҭеи аҭыԥи ракзаара апроблема, апроблемақәа ҟаимаҭла иахьҭеиҵааз, ԥсыуа ҿырԥштәылагьы иахьхеирҭәааз иусумҭа «Алирикатә аамҭақәа» аҿы. Профессионалтә ҟазшьала акырӡа иҿыцу, аха атрадициатә милаҭтә хәыцшьа шьаҭас измоу аҵарауаҩ идунеихәаԥшрақәа, иестетикатә дунеи шьахәла ирныԥшит аизгақәа «Абырҵкал», «Аҳәатәи аҳәашьеи», «Алирикатә аамҭақәа», «Аамҭеи арҿиамҭеи», «Ашаеҵәа». Аҵарауаҩ имонографиатә усумҭа «Баграт Шьынқәба ирҿиара, алирика, аепос, апоетика», «Аԥсуа жәеинраала иҿартәышьа, аметрика, аритмика, акомпозициа». Иахьынӡаадыруа макьана иҭыжьымкәа инханы иҟоуп иара убас хәы змаӡам егьырҭ иусумҭақәа, ижәарқәа. Еиҿаҳкааит ассоциациа аҩныҵҟа аԥсуа шәҟәаԥхьаҩцәа рклуб захьӡу аиҿкаара маҷ еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Убри аиҿкаара ахьӡалоуп иахьатәи аиԥылара шымҩаԥысуа, аинститут, ассоциациа еидгыланы имҩаԥырго. Алитература ыҟоуп аԥхьаҩ дыҟанаҵ. Аԥхьаҩ даныҟам, иҟаӡам алитература. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ииасыз рыҟны маҷк агәҭынчымра ҳазцәырнагоит аԥсуа литература аԥхьаҩцәа ахьынӡамоу, иахьынӡамам, ҳара активла ҳхы ахьынӡааҳарԥшуа. Убри аҟнытәи даараӡа ҳақәгәыӷуеит абри аиҿкаара аҩныҵҟа иҟалап ҳәа имаҷымкәа аицәажәарақәа. Владимир Аҵнариа ила ҳалагоит абри аиԥыларақәа. Избан акәзар, шәара ибзианы ижәдыруеит, ара итәоу иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, Владимир Аҵнариа аԥсуа литература аҿиараҿы шаҟа активла далахәыз, шаҟа иажәа акраҵанакуаз, шаҟа ган рацәала абаҩхатәра ду илаз, уи сара сакәӡам изҳәарҭоу, ара иҩызцәа, иқәлацәа иҟоу иҳарҳәозар акәхап иахьа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла корреспондент, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Владимир Аҵнариа СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәылан, убасгьы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи анаҩс ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи. Владимир Аҵнариа аҭҵааҩы, Владимир Аҵнариа алитературатә критик, Владимир Аҵнариа апоет аиҭагаҩ, иарбану ихадароу, дарбану иара? Ихадароу абри абриоуп ҳәа аҭак аҟаҵара уадаҩуп, аиашаз. Избан акәзар, ирҿиара арҭ ахкқәа зегьы рҿы дхаҭәаан, дҵаулан иара. Аха усгьы сгәанала, Владимир Аҵнариа ирҿиараҿы апоезиа аԥхьатәиуп уҳәар ҟалоит. Аҭҵаара хықәкыла иҽазикит аҵарауаҩ, апоезиа иара ициит. Насгьы иҭҵаамҭақәа рҿы игәи ихшыҩи ицәаҳәақәеи ас еинзраалаз, ицәа иалаз алирикатә баҩхатәра ахаҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, Владимир Аҵнариа ҵара дуун. Уи дашьашәалан иаамҭа, дрышьашәалан дызлагылаз аҵарауаа, аинтеллигенциа, ажәлар. Икәша-мыкәша имҩаԥызгоз аԥсҭазаара иамаз акәамаҵамақәа, амаӡақәа, егьа иуадаҩзаргьы, реилкаара имч ақәхон. Уи аҵара ду змаз хаҵан, хәыцҩы дуун. Уи ихдырра, идунеихәаԥшра ҭбаан, иҵаулан. Уи ахатә ԥсҭазаара имаӡамызт. Хатә ԥсҭазаарас имаз арҿиара акәын. Арҿиара зызкыз ижәлари иԥсадгьыли ракәын. Владимир Аҵнариа диит 1938 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭаҿы, уаҟа ихарҭәаам ашкол дҭалеит. Анаҩс иҵара иациҵеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аԥсуа школ аҟны. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт афилологиатә факультет аҟны иҵара анхиркәша дҭалоит Горки ихьӡ зху аинститут аҿы аспирантура. Арратә уалԥшьа нагӡаны дырҩегь иҵара иациҵеит, иагьихьчеит адиссертациа Баграт Шьынқәба ирҿиареи аԥсуа поезиаҿы асахьаркыратә хаҿсахьа арҿиареи атемала. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.